Jalan-jalan ke pasar. Di pasar ada sekuteng. Kenalin, gue Cebar, pemuda paling ganteng. Dramagog menyala wi. Titiang sebagai generasi muda akan tetap melestarikan drama gong yén ada ngalih. Ya, matur suksma niki ring pemerintah Provinsi Bali sampun setiap tahun menyelenggarakan drama gong, tepuk tangan dumun ring pemerintah. Titiang duta saking Bangli, ciri-ciri umah tiang di Bangli, aduh, oleh. Wénten rumah sakit jiwa. Pasti dong. Dauh to wénten umah tegek maukir maprada beténé misi garase mobil. Ampunang riko tepian. Umah tiang ngawang bidik, sret. Bebas nyelebet, uli kaja dadi, uli kelod dadi, uli kangin dadi, uli kauh dadi. Umah tiang sing misi tembok. Ning lah nyamu idolir itu laguné. Lir! Lir! Wih, luar biasa. Penonton dini jani betul-betul melestarikan adat seni lan budaya. Tepuk tangan ring Ratu Makasarasana. Jauh. Inggih Ratu, suryan titiang, gustin titiang minab sampun uning. Ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Riantukan kadi asapunika ngiring sareng-sareng ngajegang adat seni lan budaya mararapan PKB yang ke-46. Jauh. Cang bangga hidup di Bali. Ané ngranang bangga. Karena Bali sudah terkenal di internasional, bukan nasional lagi. Oh. Apa ngranang terkenal? Apa ngranang? Karena taksu jagat Bali. Karena taksu jagat Bali. Makané cang ajak ci ngidih melang nyaga taksu jagat Bali. Hah? Kéngkén carané? Kéngkén carané? Apa tema PKB ini? Apa tema PKB? Jana Kerti. Jana Kerti. Meningkatkan sumber daya manusia yang berkualitas. Makané Ratu semeton Bali, titiang nunas ngiring saling menyayangi, ngiring saling menghormati. Sampunang jantak jontok sareng semeton Bali. Yén pun Ratu ngidang bersatu akan muncul sebuah kekuatan, the power of Bali. Itulah Bali sesungguhnya. Sesungguhnya. Aja. Saja pang tawang ci. Awanan cang matakon kén ci. Nggih. Nyén paling kuat, nyén paling sibuk di guminé? Jelas nak muani. Hah? Nak muani. Sing. Adi sing. Yén cang ané paling kuat, nak luh. Adi kéto. Ci dot bukti. Au. Awanan cang bani ngorang kéto. Au. Coba ci ngelah gaé jumah ci. Ah, nggih, nggih. Karya umpami. Au. Ada Galungan. Galungan. Pasti nak luh ané sibuk. Semengan jam 4 babangun, yan ci nu pules. Contoh cang ngelah kurenan jumah. Nggih, Dok. Ada karya, odalan di Pura Puseh. Oh, nggih, nggih. Di Pura Puseh. Wah, oh, odalan mela bulan, uling jani masih sibuk. Adi sibuk? Iya, ngelah perkumpulan pang tawang ci. Perkumpulan apa? Yén di désa-désa, di banjar-banjar ada perkumpulan. Perkumpulan apa? Yén nak luh madan PKK. PKK. Tuh masih sibuk. Tawang ci arti PKK. Apa tuh PKK? PKK. P. Persatuan. K. Kamen. K. Kebaya. PKK. Persatuan Kamen dan Kebaya. Duh, kurenan cangé. Nggih, nggih. Curhat ampura di cang curhat. Nggih. Cang lah kurenan. Hah? Odalan di Pura Dalem. Hah? Bena bulan odalan. Nggih, nggih. Uling jani masih sibuk. Eh, beli, beli, jumah ngoyong. Luh kejo ke balé banjar ngujang masikut baju. Woi, ke balé banjar sikut baju. Mun nak PKK ngurusan baju setelan je. Oh, gitu? Banyak hari H, San. Oh, iya. Oi, odalan jani pisagan cang da umah gelur-gelur. Oh, iya. Beli duduk tembok kan tengok kéné. Eh, mémé Nila, mémé Nila, banyakan baju kan angga. Lemes pungutné. Oh, gitu? Masaut kuda cang. Eh, mémé Nila, ané baju putih angga. Wih. Itu ben mani né, ben di mana saya? Hah? Ini misalkan cang dangin umah. Oke. Eh, Mémé Nila, Mémé Nila, jani di mana sih lagi kan angga? Masaut bareng cang, oke, ané putih. Udah terus putih. Bayangkan tuh. Oke. Odalan 4 hari, Hah? Lad warnané putih berubah jadi coklat. Ganti, oke. Dogén ngelah setel becek, adi ganti, udah rencana dadi mangku. Sokan putih kan setelané. Sangkal awak lacur sih, pabediké nutur. Bah, sing kéto. Saya kan mendukung. Karena cang sayang ajak kurenan. Hah? Karena berat aluh nyemak gaé. Adi? Makanya dukung cang tuh. Kan ci sing dadi macam-macam sayangné cing lah kurenan. Dia hormatin lék-lék sing beliang setelan. Mau cicing, cing. Awak lacur sih, pabediké nutur. Woi. Jajin sugih sing taén nutur. Nyén sing nawang di Bangli, cang paling sugih kok. Oi. Eh, gigi sing nggih kenyat kolong ketesnya. Jakti Ratu Ida Dané titiang maka sareng sami niki nyaman titiang di Bangli paling sugih. Pas. Umahé matingkat telu. Pasti. Sidur. Hah? Umah tabuan. Beténan kali sasuan. Si betén umah céléng itu boya pules. Biasa ajak céléng pules. Engkén. Maro bangun cang borong bagus kén kunci deh. Adi ya. Bagus, bagus, bagus. Tapi kan tugas kita masaut cicingnya di sampingnya. Engkén. Aing, aing, aing. Ci. Cicing manawang, ci. Woi. Makan anak sugih dong. Oh. Cang né kereng amah bé cicing panas pas cangé. Kalau muat cangé barak kemudian lebihan bé cicing nih. Woi. Pang tawang, ci. Engkén. Cang pang telu waé né mau ganti makanan. Woi. Iya nak sugih pang telu makan. Ah. Mau ganti makanan. Oh, pang tawang, ci, semengan. Semengan apa makané? Bé guling. Woi. Tengah ini. Bé kambing. Woi, sanyo. Bé cicing. Nah, anget. Si cara cium. Engkén. Semengan gerang. Woi. Tengai gerang. Wis. Sanyo gerang. Oh. Sing lapis megerengan meci. Wih, sombongé. Engkén. Nah, cang matakon kén ci. Apa takon lagi? Yén ci semeng apa makanané? Bé guling. Sanyo tengah ino? Bé kambing. Sanyo? Bé cicing. Udah mukut ci ngamah kambing ngamah cicing. Kéngkénang ngamah cicing ukud-ukudan. Kita guru bungu téh. Men? Nganggon porsi to. Oh, nganggon porsian. Au. Yén satu porsi? 10 tusuk. Dua porsi? 20 tusuk. Wah. Sombong nyaman dia ngomong. Jadi? Cai malah ngamah 10 tusuk, 20 tusuk. Yén cang semengan apa? Gerang. Tengah ino? Gerang. Sanyo? Gerang. Udah mukut cang ngamah gerang. Ci malu katéan ngamah cang ukuran ngamah sing sombong. Yén gerang cang dua kampil idang ngamah. Batas gerang deh. Yén cicing ngamah udah sing tekoro deh. Mau cicing ci. Ci wanén-wanén ci cang. Kok kéngkén nih? Cang préman nih. Oh. Ci ngendah-ngendah ya cang. Jak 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 bolon sih. Wah. Kéngkén. Aduh, préman kok kéné. Kéngkén. Mémé Ratu. Yén préman awaké gedé sing ya berago kéné prémané. Sing dadi pegedénin bodi. Bodi gedé, otak nol sing kanggo. Cara cang cenik pegedénin bodi, cicing. Oi. Préman. Harus gitu. Nentol cicing. Oh, ci préman. Préman. Eh, eng sombong ci. Yén saja ci préman. Kéngkén. Tuni ajak luas cang mai ke Eco Center. Hah? Kang Igal sama ngajak cang singgah meli lodék. Hah? Ci ngomong kéné, "Bu, Bu, tiang meli lodéké." Do lalah anu. Préman apa sing bani ké lalah? Hah? Yén saja ci préman wanén. "Bu, Bu, tiang meli lodéké." Do jang ngéné gedang, do jang ngéné poh, do jang ngéné manah, tabiogén. Maro préman wanén. To sing lodék adané to. Apa adané? Sambel maulik adané. Cici. Aja niki cang sombong san. Dibi. Ini. Ajak cang ngigel ke Karangasem, ci. Hah, iya. Adi kadi dua lawah, onyang dengkét ci got ini. Aduh, sing dengkét to. Menapa? Cang udah. Dengkét ora sih. Aduh. Dah, dah, lalu mana ada cang dengkét ke. biasa senep. Biasa. Nah, cang wartai. Nah, tes lagi nah. Oke. Yén saja ci préman. Hah? Préman, jani ada gang cenik. Gang cenik. Oh. Ampura agak kotor nih kidik. Ada tain cicing. Hah? Kéngkén prémané majalan. Prémané? Oh, di gang cenik nih, sing ada jalan. Oh. Oh, ada tai. Adi ci gedé. Adi gedé ci. Ngaku kan préman. Man. Masa ain cicing kelidi ternyata jejeh préman jak tai nah. Man, man, kayak sebenarnya. Yén saja préman sing makelid gitu. Oh, sing ada makelid. Nah, udah mulai nih, Bu. Nah. Boy. Wah, ada kayak cicing, aja gini koyok. Cicing, cicing. Nyak nesi polone. Sing nyak minggir kayak cicing. Aduh. Aduh. Kayak gini. Ternyata préman buduh, nah. Jadi, pun awak kayak cicing adi jek-jek adi. Mun kayak gini sebenarnya. Mun jek-jek beli. Sing jek-jek beli. Mimi Ratu ngaku ké préman. Nah, yén ci saja sekat, yén ada tai cicing ci nyang dong. Nyén. Ci, wah. Sing. Bae lobo di sana. Ci, idang malih ka préman. Préman. Nuh. Préman tai cicing. Tadi kan lo ngelatih. Ay. Ci, ci ya kayak weret ke timpal. Enggak nih. Awak buah liang polisi sing nyak. Nggih, Ci. Kéngkén cang aliang polisi, maling sing taén aliang polisi, Ci. Ini modél-modél, Ci. Keluarga Ci ini kan, bapak Ci ini polisi. Oh. Mémé Ci polwan, kakek Ci polisi. Ci aliang polisi sing nyak. Awak Ci, ujang cang aliang polisi, memaling sing taén. Kadang kocok-kocok sing taén Ci lima bangsat, Ci. Sing maksudnya dia mau dari Kopassus. Oh, aliang angkat kan kita lagi ngomong aliang polisi bungut sini. Aduh, maksudnya. Ampura, prémané beli, Dik. Aduh, tuh aliang polisi. Ih, cacaken. Awak ci jeneng cara bedudo. Oh, maru. Bedudo, jelék bedudoné. Jelék. Yén bedudo. Kéngkén bedudoné. Hidup di kotoré, makan di kotoré. Oh, bedudoné hidup di kotoré, makan di kotoré. Di kotoré. Oh. Yén cang. Kéngkén. Persis. Cara apa? Yén ci yang ngidang hidup, bang cara nulat yo i nyawan. Nyén nyawan. Hidup di bungané. Oh. Ngamah di apa adané? Di bungané. Di bungané. Oh. Wih. Yén cang bedudo. Hah? Tongos di kotoré, idup di kotor. Yén ci dadi nyawan, Hah? Tongos di bungané, idup di maduné. Hah? Tapi jingsat. Iya. Jit ciné mesti racun. Ternyata cai lain di mulut, lain di hati. Makanya zaman jani hati-hati ci ngomong. Iya. Lantaran mulutmu badan binasa, mulutmu harimaumu. Mulutku pengit. Woi, manduman pengit kan préman. Sangka ci hati-hati ci ngomong. Yén bedudo ngelah presiden. Oh, wih. Ngelah presiden. Au. Eh? Bojong ngelah presiden. Hah? Brero ngelah presiden. Wih, yén bedudo nyén presiden. Nano biru. Yén bojong? Bojong, hah? Rai Peni. Yén brero? Rako Sidan. Amah kejelekan bedudoné. Banding dengan préman sing ngelah presiden. Lu penyanyi itu ya. Aduh deh. Jadi kéné, Lin. Enggak dong. Ah, tangkil jadi. Nyet. Tangkil ke puri. Oh. Adi. Cang tangkil ke puri. Hah? Yén cang tangkil ke puri bahaya nih. Adi kéngkén masalahnya. Kéné unduk nih. Hah? Tuni semengan. Semengan. Ida Dwagung Gedé. Hah, iya. Lir, Lir. Jani cai bersih-bersih ke gedong gelahé. Tuh bocah sedeng mabersih-bersih, dur méja ada pipis korblah bakat jemak cang. Uliang lagi uliang. Engkénang uliang bet lah belanjaan cang. Oh, belanjaan cang. Oh. Jani to bok cang berpikir kéngkén carané pang sing cang kadukén. Kéngkén cang lah ide. Cing lah ide. Ah, oyong deh jadi. Tulungin cang nah. Nah, pokoknya yén dot selamat, oyong deh. Nah. Oyong deh. Nah, nah. Selamat. Eh, mabangsat ci yo. Nggih. Cang perlu péh nanti bang ci saput nanti. Dot selamat apa sing? Dot. Udah munyin cang. Kéngkén to. Dadi bayi. Cang dadi apa? Dadi bayi. Aduh, bayi. Wayah kotot kéné. Dot selamat apa sing? Dot selamat to, cang. Udah munyin cang. Nah, udah. Yang penting cang selamat. Ini, ini. Ini, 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 ini. Neng. Ini lu anget, anget. Ijo ci anget, onya anget ini. Melajah ngeling, lu melajah ngeling. Melajah ngeling. Misi nang bayi nih. Coba, coba, coba. Wah! Aduh, bayi jalu kuluk galak gitu. Dot selamat apa sing? Latihan ngeling lah, lah. Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang. Aja ngeling. Enggak tuh, ya. Ini yang ngeling. Oh. Tuh sing ling bayi tuh. Tuh ling ai bayi, waduh. Cicing sih. Tuh. Ling, ling, ling. Mendem nih, mendem nih. Nih, nih, mendem nih. Nah. Ini dulu nih. Udah lah, kalau dolir lu. Gelah ngalih dolir, dija dolir. Yang tenuning tuh. Bukan ini dolir sing mandepuk ya. Kancing aja dolir wai-wai. Ampun ya, dia makin dan depuk ya. Saya nemu aja dolir. Dan depuk. Jelema bangsat di dolir tuh. Napi tuh? Orin gelah mau bersih-bersih di pekoleman gelah. Bener. Ada pipis kerobelah di duur meja. Nggih. Maling aja yo. Wah, niku nak mula tukang amah tuh. Pipis sandal dia bak-bak kok. Ceket tuh. Dia jak-jak nih, Bos. Jangan ngamah-ngamah sandal itu, Lil. Nggih, jaluk kuluk niku. Sing ngamah pipis, ngamah sandal. Dija yo? Dan unik dia. Sing nubuh ji, Lil. Dan nubuh, dukul mampu dia. Bin sing lah panak. Dan tiang lah panak. Men? Kurenan tiangé. Ya tiang sih wah ngompo dogén. Oh, sing ci ngelah panak. Nah. Kuren ci ngelah panak. Bener. Men nyén ngaé? Ya. Ci ngaé? Sén panak ci? Niki. Adi. Napi? Adi kéné jeneng panak ci lah. Niki lekad prematur. Lekad membot niki. Lekad prematur. Nggih, nggih. Menapa, Bang? Napi dan niki ya gesik manten. Panak ci bang ci ya gesik. Nggih, nggih. Lahir prematur. Nggih. Ya gesik bang ci. Nggih. Bas pongah. Kemudian rong lapis api angin. Wah. Ci sing matolihan. Nggih. Dija ci mamarekan? Niki ya, Pun. Ngelah raja. Sugih. Rajané dong, Bos, sugih, tiang lacur. Liak barak cié. Sing lah bungut tiang sama peta. Lah, tiang sing lah, tiang. Lenga-lenga maksud gelah orang raja sugih. Nggih. Ci dadi paran sing idang meli susu matur kén gelah. Odon purun ya. Ratu Déwagung, tiang teng lapis beliang susu, kéto abaté. Sebenarnya rajané ngerti. Betawa banyak lacur sumbangin. Oh, harusnya rajané ngerti. Ya, masa kian ada kamu ada kuluk galak, guru dia. Oh, harus rajané dia ngerti. Nggih. Yang rajané terus ngerti, terus rajané siapa yang mau mengerti? Siapa? Nggak tahu ya, paling Betara. Menyendur kan raja sing Betara. Sida ngomongang Betara, oh Betara tepuk. Mangkin ampunang ya, Lurah. Menang matur bungut ci kén gelah. Nggih, yén dados mangkin lunas ya beli susu ya. Terus Raja sugih. Né mare ikan melele, ikan mujair, sing berkele-kele, cair. Mantap. Wéh, suksma. Beliang susu. Nggih, nggih, nggih. Kéto nak dadi raja. Bang sing hanya sekedar kata-kata tapi langsung terlaksana. Nggih, suksma. Melang empu panaji. Nggih, nggih. Gelah kang ngalih dolir. Nggih, durus, Pak. Yang tepuk matané dolir. Nggih. Kalama. Durus, durus. Dojo matan dolir. Nggih. Matan pinang saya mah gelah. Nggih, durus. Bakal yang melang. Woi. Adi kéweh dadi kéné. Lang, lang. Lang. Ah, répot, san. Otak komputer cepet ngelipis. Ternyata dua preman nih. Preman do aja ino. Apin ain cicing jejak alin bis. Nah, apa nih, Lén? Bis, lho nih. Kurblah. Otak komputer. Dum, yuk. Dum. Oh. Adi séket. Cang lah idéné. Apa cing lah idé tanpa dukungan cang sing idang laksana idén ciné. Harus bareng bagi nih, patuh. Oh. Nih, kéné carané. Ah, kéné carané. Tenang, Cik. Kéné carané. Apa nih, Cik? Apa nih, Cik? Apa nih? Dan kan kéweh ngedum, hah? WC korblah. Hah? Coba, Ci, lu ngisi. Né ngisi. Né cilap panjang lu, nah. Pang aman. Iya, nah. Kéné carané. Hah? Ini kan séket. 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 Korblah. Korblah. Ci séket. Cang séket. Mendung bensin. Séket dong. Ci lain. Cang lain. Kan aman tuh. Belum benang nih. Waduh, belum benang. Kuwi dua ci ngedum, eh. Asal cang masalah ngedum, oké, Ci. Men salah ngalih pis kan cang ngedum-ngedum, eh. Nah, dua, dua. Eh. Hah, Bi? Bi, carané. Lah, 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 Bi, Bi, Bi. Né paman nang 3 juta. Nina Bobo. Nina Bobo. Ah, pang pas, nah. Lah, seret raja no. Dan tepuk oleh. Sing apa kéné? Tapi kan tepuk oleh. Di sini oleh. Di sing ada lewat lagi. Kéweh saja nalih jelema tadi alih ké sing ada. Di sing alih ké inget nengok matané. Dija ya? Ten uning tiang lunggul ngempu. Sing nyidang masalin ci ngempu, kuren ci ngempu. Dah. Kuren ci ngempu. Napi? Niki lho, baru ngenceh. Niki, tiang banyu minum, sandal. Ya. Tapi ini mau bading sandal panah ci. Wah. Busan sing kéto sandal. Ini dulu ya, Bos, bading aja, Bos. Wah. Gelah raja, orin ci madingang sandal. Men tiang ngempu kéngkéna madingang. Yén lebar sih ulung panak tiang. Bang, ulung masih panak jeneng ni cara panak bimang bangka. Madingang ya, Bos. Adi panak ci misi masaput poléng. Dan ikut tapeh nih dong, apa? Madingang ya, Bos. Adi cara sandal gelah. Nyapa si raja ni madingang sandal? Cicing, ci. Inggih dulu. Dan uning. Ci, ke sebab? Tiang ker, anu, rumen belum, ngontonin ya. Pengen? Ngontonin dia, belum. Dia pidan sih ngontonin. Belum. Men kenah ci kéngkén. Akéh ni kon telasang 3 juta dia. Oh, yang ngotonin telah 3 juta. Nggih, nggih. Men kenah ci kéngkén. Mangkin sih tiang nunas malih ngambil 3 juta, bang praga, bang panak ya. Gampang. Ci kang ngotonin. Nggih, nggih. Prabéa kira-kira telah 3 juta. Nggih. Nagih kén gelah. Nggih. Men dugan ci ngaé panak ci ngudiang sing matari kén gelah. Ngudiang ngaé panak matari. Ci lén kupingé wani. Dadi jadi janjani kén ci pedidi. Di bo kéweh-kéweh sing lapis sama lu bulanin, gelah kuring ci lu bulanin. Men sira wali tunasin. Ngotonin lu bulanin magenep dagih ci. Men tiang mamarekan riki sira malih men. Cék wala benep. Ngénten wau. Gunan raja. Nggih. Dadi tedung jagat, pang nyidang ngayubin panjaké ritatkala mangguh kaning madan kasangsaran. Nggih. Né jani ci sing nyidang batak ngotonin panak ci, nggih, magedé pis 3 juta. Nggih. Kecil. Kecil. Raja sugih, saput songkét. Diastu nyilih. Sakéwanten kénten. Masesangi, masesangi guling. Bén misi masesangi guling. Nggih, wénten dukaé lho kan, taruh yang gurun tiang. Kudu pis itu. Kucit paling satu setengah. 3 juta tambah satu setengah, nggih, dadiné 4,5 juta. Nggih, nggih. Kecil. 12 juta kan, Bang? Nggih, suksema, sedurungé suksema, Bang, banget. Cenik gaéné, Tu. Nggih. Jani, nggih, persiapkan. Ané kal, apa adané, gaén ci kal motoné. Nggih, nggih. Gelah kang ngalih dolin. Oke, dulu, dulu, dulu sih. Pipisé ka kondén. Dulu. Antos meluk kejep ini. Gelah nyemak. Kejep gén, nggih, sing perlu meluk-meluk. Sing semut, sing semut. Sing ada jak kerja sama kan cutene. Di situ. Aman. Aman. Jadi kan maan 3 juta. Maan 3 juta. Hah? Jani, ci kan sing bisa kéné mablanja, sing cari jang pis ciné. Sing. Adi yuk. Belanja bisa. Belanja bisa. Oh, belanja motor. Oh. Adi bisa ci ngaba sepeda? Sing. Wah. Cang apa pis ciné? Gitu. Kayang ni benang ci mablanja kayang to daging. Nah, iya. Oh, tuh. Empat setengah. Oh. Berarti padun 2 juta 250. Oh. Yang ngeduk yang dua, ya. Oh. Bating, bating. Woi, bating, bating. Bating, bating. Woi, bating. Bating, bating. Bang mancing. Mai bang mancing. Mending terus gelah aja main renang itu. Ini, ini. Cing, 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 cing. Wih. Ampun. Cing, eh. Cek raja ni uluk-uluk kok. Ija tu banyak uluk-uluk raja. Sira uluk-uluk. Ci bejak dua uluk-uluk raja, gelah dadi raja uluk-uluk ci jak dua. Kan uluk-uluk. Men. Nipu. Nipu, ci misi dadi bayi, nguek-nguek bayi prematur. Bayi prematur. Bungut meluncur. Pian tawang kéné bayi prematur, adi gugu, adi raja lengah lu. Sing kena mengingat dolil apa bayi? Wah, ratu lengah. Aja raja baru. Ija orang si lengah. Yén si lengah si tawang i dolil. Sebenarnya tawang. Nggih. Kena orang nu acting bahasa nawang. Itu anaknya orang. Adi cing antem raja, di latihan sing misi cing antem raja. Di latihan sing misi. Misi. Yang di latihan sing bani ngantem, yang ini bani. Alu-aluan. Di latihan sing. Alu-aluan ini kan yo. Kempes lah. Sira ngapa pis? Menyekep gelar. Liang kita. Tapi kempes gelar. Oke. Belah mang pis ke belah. Nggih. Petek nuhun, petek nuhun. Petek naik. Mungkin ini penyelatik ini. Udah latihan sing don kene mangon. Tuh ada orang lagi gede apa nih? Duh, bos jujur nak. Nih. Sekat. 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 Nih sekat. Sekat. Nih. Sekat. Eh, lain itu. Kén sekat. Men lain. Latihan ci kurap. Men kudu. Don. Gus latihan kan mesti gitu. Oh, sekat. Wah. Nih sekat. Nih sekat. Sekat. Nih bench lain. Oh, oh benar. Benar, kan? Korblah kan. Itu pun aci dari para seradi ci ulung-ulung raja. Nggih. Ini kan dulu. Oh. Iya, tapi Eh, napi malih? Udah sampai sini. Napi niku mawon gerobak. Napi? Gelah kemang ci tuni sing pes kene. Niki ampun gerobak kan niku dolé napi dolé. Celing lah. Kenapa? Oh. Niki ada asli. Tuh, nah, niku, niku. Nu kenceng. Lu harus jujur, Ji. Nggih. Nah. Oh, napi to malih? Kan pes ani maling ci di kamar lagi. Ada korblah niku. Korblah. Oh. Nah, kudu jinadi kali ambil tiang gitu lho. Korblah. Korblah. Niki ampun. Udah nih. 150 kan korblah kan ampun waliang tiang. Wah, lengah. Lengah. Gitu nah, Ci Nawang. Mun ci kena ngidé, ngidé. Nggih, ampura. Mun ci kena nunas, nunas. Nggih. Mun ci kimud-kimud bisa ngemaling. Nggih. Tindak pidana tuh. Oke, dadi gitu, tuh ci dadi jelema. Nggih. Busan gelah dini ngidé jaja sumping masuk penjara. Oh. Jaja sumping masuk penjara. Sumping dini masuk penjara. Masuk penjara nih? Matahan. Matahan. Bang Lebang. Asik. Itu kan luwung ci tadi. Iya, sumping. Tapi, napi malih? Tapi, ini kan pesan di maling, no? Nggih. Kan pesan di Bangla ini, kan? Wah, ini lengah, nih. Oke. Niki napi? Beres. Niki kuda? Roblah. Niki ya, Bun. Usan lah, Bro, Bang Ji. Roblah. Nih. Roblah. Oh. Niku, Bun. Yang kok itu kan jelas. Jelas. Jelas, tapi. Jelas, tapi. Nah, gitu. Mendingan aja mau kena ngidé, ngidé. Nggih. Do ci nguluk-nguluk gelah. Dan purun niku nak anggen titiang macanda sareng nyaman titiang coba ampura. Gitu nake dari parekan. Nggih. Ping ngadegin san kacu. Ting kita. Ada dunia. Ini carane pasti dari kelas. Nggih, nggih, nggih. Woi. Rasa sing sida. Lah, apa tuh? Aduh, aduh, seni. Bu, dapur rasa sing situ. Milu-milu, ini nyala gedeg tuh. Wah, tuh kenapa ya? Taman Agung. Dadi telik tanem dini di. Wéh, sing milu dong, Idan. Sing milu. Kita kawak kok kemu Paman Agung. Kamu balik kan. Paman Agung udah ditogok kan. Wong indang ngape dia lindungi Paman Agung? Udah melok sandal. Aduh, raja mas sandal. Daripada hilang sandal gelah, sing ado-ado sandal malu nih. Wah, batis raja apa dangkangan. Wah. Kén orang ci dangkang. Aduh. Nih, nih. Matan ci kurap. Tapi lo. Soco. Oh, ternyata batu akik tuh. Biasanya nama bungkung. Eh. Gelah lén. Dijajang. Soco cangkokin gelah di batis gelah. Mémé, eh, becik. Lu cocok, Pak. Yén raja apa gén dadi orang? Enggak. Wah. Wah, tuh yang nyebak. Sakit. Sakit. Bos, adi kéné ya. Cibél endo sakit. Usul. Nah, menang, menang, ampun nangis, ampun lo. Ampun, ini bagus, masa nangis. Ci sing nolih sebeng raja. Nggih. Tolih nané raja. Nggih. Disengkek, dikenci. Jadi meceki ya, meceki dong. Ada hubungan raja sengkek kenci kapuak kadang dah sih. Ada raja idur-iduran kéné, gedé ini. Cicak kapuak, kapuak, cicak sakin gelah. Raja. Sugra. Benjep sudah dadi raja, ben dadi dua aji. Kadé sudah dadi raja, dadi dengkek. Sugra. Ya, ya. Lé. Ya. Kéné ya. Kéné dong. Né jani. Nggih. Suci mundur gerada-geruduk ngiring gelah. Nggih. Mapan nak sing dadi liwatan kén jam 10. Yén liwat kén jam 10. Nah, norina ngulung karpet di. Kéné carané jani. Pang sing kalih nokné penontoné, aku sareng tiang suud yuk maluan kalih penontoné. Sing dadi. Sing dadi. Sing dadi. Ci ngemaluin mulih. Nggih. Ci makan gajih buta dina tenga. Kondén man gajih apa makan ké gedé apa né? Kondén. Ci kondén man gajih? Ulung. Nah. Ben syukur belah. Kondén man gajih? Déréng. Kondén man gajih? Ulung. Déréng. Gelah kondén masih. Ya, kadang nggak bang. Bis. Ini jadi gini. Berapa mangkin? Mangkin. Mapan ada pinaka adin gelahé ané jegég ayu. Punapi adin Luwuh Cokor Déwa? Nggih. Kau ké diadi. Kalajak gelah tangkil mapan ada pinaka bicara. Déné tuh mau. Adéné. Seliputan nanti. Iki satuané tuh. Héi. Aduh, maruli Bangli buduh-buduhan. Aduh, Raden tiang, tiang Raden Raja Buduh. Bar. Nyén kau kéné? Lir, gitu namanya. Napa dadi raja dolir kéngkén? Nah, angga api dolir. Oh, angga. Bar. Wah, raja dolir. Mapan gelah. Déwa Agung. Napi wénten? Kéné jani. Suud, kita dah duduk. Jani iring gelah bakal mendah kéto ya. Iya, di. Eh. Adi ditu ngakak. Gaé. Ini gaé. Bar. Wah. Lir. Wah. Pendak adin gelahé. Wih. Mapan kalajak gelah tangkil. Pas. Ah. Kalajak tangkil. Wih. Ke puri. Loh. Oh. Oi. Loh, loh. Oi. Pang sing ngalang kasep udah gak. Oh. Lari. Lari. Latih gue. Lari. Lari. Ini kalau wayang gambuh loh. Ini gini. Lari. Laras, laris bungut cie. Aduh, suka lo. Nah, ini belanja, kanco-kanco. Jadi gini. Oke, lurus. Bedakin adin gelahé. Inggih. Kala ajak gelah tangkil ring linggih Ida Aji. Pang sing padidian gelah tangkil. Betul, betul. Mapan gelah pinaka pewaris tahta. Ah, inggih. Tahta. Pang sing didian bena tangkil, pang ajak masih yadi. Patut. Mapan manyama ia dua. Kali-kali. Lanang kelawaning istri. Inggih. Pinaka simbol purusa pradana. Pinaka penyeimbang langit dan bumi. Wah. Palantuké ketelun. That's right, brother.